DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na do mga dugang, Lunes po ngunyan. Petsa 7 sa bulan kan Oktubre 2024. Ini po ang Bareta alas 12. Asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Enot sa headlines sa ating darakulang mga bareta ngunyan. Sa lado lokal, filing kan Certificate of Candidacy sa Bicol Region mantinidong matrangkilo sigun sa COMELEC Regional Office. Mga aspirante sa Bicol Region na nagsumitir ng Certificate of Candidacy, sobra na sa 1,500 na mga individual. Top 1 social worker sa Pilipinas na si Sheena May Magdato, obispo, kan barangay Panoypoy, tinawan ng rekognisyon kan lokal na gobyerno kan Kamali Galbay. Pag-uli sa Albay ni Face of Beauty International 2024, Jean Isabel Bilasano, mainit na sinabat kan mga albayano. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, US nagpadara na ng equipment asin personalis para magtabang sa relief operation sa Batanes na rin napado kang bagyong Julian. Panibagong balasahan, ipinautob kan Philippine National Police. PNP Chief Marbil pipatutukan ang pagbantay kontra armadong grupo lalo na nagrarani na ang eleksyon. Gobyerno punteriya naghibuho na Merry and Pasko kan mga Pilipino. Sa ibang nasyon, French President Emmanuel Macron nangapudan sa mga nasyon na punduhon ang pagsupply ng armas sa mga kalaban kan Israel. Baretang Sports, UFC Light Heavyweight World Champion Alex Pereira matrayumpong naidepensaan sa iyang UFC title. Yan ang headlines ngayon sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Sa detalles ka mga baretang lokal, mantinidong matrangkilo ang Bicol Region kasabay ka nagpapadagos na filing kan Certificate of Candidacy para sa May 2025 midterm elections. Ini ang naging assessment ni Commission on Elections Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza matapos ang paglibot kini sa mga COMELEC offices sa probinsya kan Albay kasudma Oktubre 6, 2024. Sigung kay Attorney Valeza na ogba siya sa nagiging dalagang kan COC filing dalang tagabos na mga kandidato nagsusunod sa mga inilatag nindang polisiya asin guidelines. Nangapudan man sa Atty. Valesa sa mga nag-aspirar na makatukaw sa malinlain na pwesto na maging mabuot asin masinunod sa lay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Uminabot na sa sobra 1,500 na mga aspirante sa manlain-lain na posisyon para sa 2025 national and local elections ang nakapagsumitir na kan sa indang Certificate of Candidacy sa nakalihis na 5 aldaw sa Bicol Region. Sigun ini kay Commission on Election, Bicol Regional Director, Attorney Maria Juana Valesa, kung sain 25 an para kongresista, 8 sa pagkagobernador asin 44 naman sa pagkabise-gobernador. Nasa 171 naman an para sa pagka-alkalde, 145 sa pagka-bise-alkalde asin 1,185 para sa pagkakonsehal. Sinabi ni Attorney Valesa, piglalao maninda na posibleng ngunya na aldaw Oktubre 7. Asin sa aga Oktubre 8, maruso an ma-file kan COC sa indang mga opisina sa anom na probinsya kung kaya ipinagirumdum niya digdi na siguruho na kumpleto asin tamaan mga dokumentos para maging madali ang pagproseso kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Tinawan ng rekognisyon kan lokal na gobyerno kang Kamalig si Sheena May Magdato, obispo, kang barangay Panoypoy matapos na makuha kini ang top 1 sa social workers licensure examination. Ina naging parte kan regular na flag raising ceremony kang munisipyo kasabagong aga Oktubre 7, 2024. Sa pag-uron kan DCGB News kay obispo, sinabi kini na sarong pangaturugan para sa iya na maging top-notcher sa eksaminasyon alagad dahil siyanin paghuna na magiging totoo ini. Sigong kay obispo
obispo ang sa iyang ina, ang sarong housekeeper, as in construction worker naman ang sa iyang ama. Siya man ang matua sa tulong magturugang. Si obispo nag-eskwela sa elementarya sa Floresta Elementary School sa barangay Floresta sa Obilyar, as in naggraduar bilang valedictorian with honors naman kan siya ang high school sa Kotmon National High School, as in Anislag National High School, mantang cum laude man sa Bicol University. Sinabi man Alkalde Kaloy Baldo na sarong honra para sa inda si obispo dahil sa trayumpo kaini na dapat na maging panalmingan kan iba pang mga estudyante sa banwaan na magdesidir para maabot ang sindang pangaturugan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Mainit na sinabat kan mga albayano ang pag-uli na sa probinsya ni Face of Beauty International 2024, Jean Isabel Bilasano, asin ginibo naman ang Grand Motorcade para sa iya kasubagong alas 9 sa kud alas 11 nin aga. Hali sa munisipyo kan Daraga, pasiring sa sentro kan Legazpi, asin pabalik sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Alauna ngunya na hapon, nakatalaan na magkortosiya siya si Bilasano kay Gobernador Rex Lagman magin sa mga miyembro kan sangguniang panlalawigan kan Albay sa pangingenot ni Vice Governor Glenda Ong Bungaw. Mientras na alas 2 nin hapon, mahampang man ini sa local media para sa sarong Victory Press Conference. Si Bilasano, ang tubong malilipot Albay, ang nakakuakan primerong corona kan Pilipinas sa kakatapos pa sa ng Face of Beauty International na ginibo sa Kaohsiung, Taiwan kan Septyembre. Sa iba pa niya itong mga baleta, 35 mga depektibong timbangan sa Tabaco City ang rinunot kasabagong aga sa ampangan kan Tabaco City Hall. Sigong kay Rafi Calyos, pumayo kan City Treasurer's Office, nakaibanan sa mga rinaot ang 15 timbangan digdi, ang digital as in 20 ang analog kung saan ini ang beyond repair o dahil na kayang irahayon. Sinabi ni Calyos na aktibidad, parte kan selebrasyon kan Consumers Month na may katuyuhan na ibusol ang interes as in matawan ng proteksyon ang diretso kan mga konsumidor sa syudad kontra sa mga mapagsamantala na paratyenda na nagagamit ka mga depektibong timbangan. Ipinaliwanag ni Calyos na ang pagdistroso sa mga timbangan na ini nakapalaman sa Local Revenue Code kan syudad baging sa eksistidong ordinansa na City Ordinance Number 020-2018. Gadana kan makuaan sarong grade 5 na lalaki na residente kan Zone 3, Barangay Lanigay kan Pulangi Albay matapos ining maulog sa kanal nakasuhapon na hapon Oktubre 6, 2024. Sa report na ipinaluwas kan Albay Police Provincial Office, ang insidente ang ipinaabot sa hepatura ni Kapitan Eileen Arrive. Kung kaya makaskas man ang naging aksyon kan mga personahes kan Pulangi Municipal Police Station. Sa investigasyon kan mga otoridad, alas 12:43 nin hapon, kanan aki ang nagkawat sa uran harani sa tinampukan bigla ining nadarusay asin naulog sa drainage. Dahilan para madarakan makusog na bulos nin tubig dahil sa makusog na pag-uuran. Makalihis ang 30 minutos na paghahanap, nakuha ang lawas kan aki asin dinara sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Alagad deklaradong dead on arrival kan attending physician. Sobra sa kamangang milyon pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kang kapulisan sa Bicol Region sa piglansan na sarong simanang operasyon sa madainlain na parte kan riyon. Sa datos na pigpaluwas kang Police Regional Office 5 poon kan September 30 sa good Oktubre 6, 2024, 26 na operasyon kontra illegal na droga ang piglansar kan kasurog caps na nagresulta sa pagkakadakop nin 26 na individual na illegal o imbalto sa illegal na droga. Nakuaman sa indaan sobra sa 47 gramo ng pigtutubudan na marijuana mantang 84.5 grams man din shabu na may kabilugan na street value na sobra sa 580,000 pesos. Sa payag ni PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre P. Dizon, sinabi kay ni na mantinido sinda sa indang mandato na proteran ang mga Bicolano asin publiko manungod sa illegal na mga aktibidad sa riyon kay banan ang impluensya kan illegal na droga.
Manlain-lain na haralangkaw na kalibre ning badil. Ana diskubre asin na konfiskar kan mga personahes kan 902nd Infantry Brigade kan Philippine Army sa Barangay Santa Isabel, Iriga City kan nakalihis na semana. Sa informasyon na ipinluluwas kan 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army, nakaresibisinde nin informasyon hale sa residentes kan nasabing barangay manungod sa mga kaduda-dudang individual ang naglulubog nin mga gamit kung kaya tulusindang naglansar nin operasyon. Gamit ang metal detectors, nasusog kan mga soldados ang mga armas, kaibahan na ang 18 na pidaso nin M16 rifle, 2 M14 rifle, sarong M653 rifle asin sarong 12 gauge shotgun. Pinasalamatan kan mga soldados ang tabang kan komunidad na maipaabot sa inda ang siring na informasyon para mapugulan ang mga aktibidad kan communist terrorist groups mantang padagos ang dispersos para mapunduna ang insurhensya asin mamantener ang pasi orden sa rehiyon. Magatugang primerong parte po yan, gusto yung Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, bakalis lamang po kini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. At San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Takot sa multo o sa jowa? Ilabas! Mag-beer call ka na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi.
ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, nagtatabang na ang Estados Unidos kunyan sa pigigibong relief operation sa mga lugar na grabing naapektaran kang bagyong Julian sa Batanes. Sa katunayan, nagpadara na ini mga ekipahe sa sin mga personahe para magtabang sa relief operations. Sigon sa Philippine Air Force o PAF, nag-abot na ang duwang KC-130J Hercules aircraft gikan sa United States 3 Marine Expeditionary Force na nagugba sa Villamor Air Base sa Pasay City kasunmang hapon. Ang nasabing duwang US aircraft hali sa Kadena Air Base sa Okinawa, Japan. Lunad sa nasabing mga aircraft ang mga bitbit nindang ekipahe at sa mga personnel na matabang sa nagpapadagos na relief effort sa probinsya Batanes na grabing naapektaran kang bagyong Julian. Base sa datos nasa 551.81 milyon pesos na ang kantidad kan danyos na pigwalat ng bagyong Julian sa sektor ng agrikultura. Sigun maing kang Batanes Governor Marilu Caico na nasa 2.463 o 463 ang mga harong na apektado, as in totally damaged mantang 40% and partially damaged, mentras na may kolaborasyon naman ang Armed Forces of the Philippines as in US Forces sa gobyerno lokal kan Batanes. Kamautan kini na maparikas as in maging epektibo ang gigibo na relief operation. Sa giraray na nagpautob, ninrigudon ang liderato kan Philippine National Police o PNP. Sa lado kan mga haralangkaw na opisyal kaini. Sa reassignment order, pigdesignar bilang OIC kan Office of the Deputy Chief for Administration si National Capital Region Police Office o NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartates Jr. Masalidaman kay Nartates bilang Acting Regional Director kan NCRPO si Police Major General Sidney Hernia. Ibinugtakman bilang Acting Director kan PNP Forensic Group si Police Brigadier General Benjamin Sembrano, mantang pigdesignar si Police Brigadier General Constancio Chinayog Jr. bilang Acting Director kan Personnel and Records Management. Si Police Colonel Jeffrey Decena magiging Acting Regional Director for Administration sa Police Regional Office 3. Epektibo ang balasahan sa Miyerkules, Oktubre 9. Enot naman na pigdesignar kanakaaging semana si Police Major General Edgar Ocubo bilang Acting Chief of the Directorial Staff kan PNP. Sarong aldaw bago ang pagtatapos kan pagsumite ng Certificate of Candidacy o COC para sa 2025 midterm elections, ipinag-orden ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang pagpapakusog kan pagbantay laban sa mga armadong grupo. Sigung kay General Marbil, posibleng magpawagas ang mga inining karibokan sa maabot na eleksyon. Sinugo naman ni Marbil ang mga police units sa nasyon na pakusugon ang sendang security operations, lalo na sa mga tradisyonal
na election hotspots. Kay ba na digdi ang pagbugtak ng strategic checkpoints asin nagkapakusog kan intelligence monitoring. Sa giraray man na pinagiramdom kang PNP chief, ang mga pulis naman tiniron na neutral o apolitical asin iwasan na makiaram sa politika. Siniguro kan Department of Finance na pigigibo kan gobyerno ang gabos na makakaya kaini para maging barato ang mga barakalon bago magpasko. Sigon kay Finance Secretary Ralph Recto, nakamaubutan kaining gibuhon na Mary Ann Pasko kan lambang namamanwa ang Pilipino. Ginibo kan sekretary ang nasabing pahayag matapos ang nairehistrong 1.9% na inflation outturn kan Septyembre. Gustong sabihon, nagkaiguan yung pinakahababang inflation sa nasyon sa laog nin 4 na taon. Sinabi ni Recto na igwasindang mga pigigibong bagong interbensyon para masimbagan ang food as in non-food inflation sa Pilipinas. Saro na digdi ang bagong lay na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Piglalooman na magagamit ang lay na ini para mapugulan ang mahiwasan na smuggling, hoarding asin iba pang illegal trade na nagsasabotahe sa ekonomiya kan nasyon. Sa ibang baretang nasyonal, gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magbakal ni mga darakulang kagamitan para pahararumon ang hababaw na salog sa nasyon sa 2025. Sigon sa Presidente, nagkapi na sa mga nasyon na pwedeng mapagkuhaan in heavy equipments para sa pagkalot, iyo ang nasyon kan Taiwan asin China. Ini kasunod man kan danyos na winalat kang bagyong Julian sa dakulang parte kan Norteng Luzon, kung sain nagsupay ang tubig sa salog na nakadugang para maraot ang mga dike. Itinuro man kang Presidente na kausa kang pagiging hababaw ka mga salog ang pinagugatan ka mga pagbaha asin danyos sa iyang home province kay ba na naraot na Gabuday. Sangon niya, nagipag-uron ang Presidente sa darakulang kumpanya sa nasyon arog kan San Miguel Corporation para maibugtak ngo na sa Ilocos Norte ang nagkapirang ekipahe sa probinsya. Naglusad na sa iyang pwesto bilang presidente si Chief Executive Officer o CEO kan Social Security System o SSS, si Rolando Makasait. Inanunsyo kan ahensya na poon kasuodma Oktubre 6, epektibo na ang pagdimitir ni Makasait. Dahil nagtaonin kadagdagan na detalye, ang ahensya may kinaaraman sa paghali ni Makasait, asin kung si Isay ang masalida sa iya. Magigirumduma na nag-resign si Makasait matapos na akuon ang nominasyon para maging representante kan sarong party list. Isinumitir ni Makasait ang sa iyang irrevocable resignation kay Presidente Bongbong Marcos Jr. kan Huwebes, Oktubre 3. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, siniguro ni French President Emmanuel Macron na padagos ang pigigibo nindang pagsuporta sa Israel. Ginibo ni Macron ang pahayag matapos ang pagbisita kay ni sa Israel asin personal na naghampang o nakahampang si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ipinahayag ni Macron na importante pa magiraray ang tigil putukan ng ceasefire alagad day nagbabago ang suporta kay ni sa seguridad asin para sa interes ka mga namamanuan kan Israel. Nangapudan man ini sa mga nasyon na dapat day na magtaon na anuman na Hamas para gamiton kontra sa Israel. Magiramduman na nagkapirang mga nasyon arog kan US, Germany at United Kingdom ang pigubatikos ka mga human rights groups dahil sa pagpalyar na isuspendir ang pagbabakal ni mga armas sa Israel na ginamit sa Gaza na ikinagadan ka nagkapirang ribong mga Palestino. Baretang sports, matrayumpong naidepensa ni UFC Light Heavyweight World Champion Alex Pereira. Sa ikatulong pagkakataon ang sa iyang titulo, pinatumba niya ang challenger na si Khalil Roundtree Jr. sa indang UFC 307 main event na ginibo sa Delta Center, Salt Lake City sa Utah. Sa poon pasanag, naging agresibo na si Roundtree. Alagad kalmado sana si Pereira. Paglaog ang round 2, dumana nagpoon na mag-aso si Pereira asin inuran nin sipa asin suntok ang kalaban. Dahil sa grabing lugad na sinapar ni round 3, sa ika-4 na round, pinapundo na kan referee ang laban. Igwa ng 12 na gana asin 2 daog si Pereira, mantang si round 3, igwang 14 na gana asin 6 na daog. Sa katuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Velo Luggage ang pinakabagong imbensyon kan sarong kumpanya sa Estados Unidos
Sa sarong klase ng maleta na inapod nindang world's first expandable hard side luggage na kumbinyenteng marahay para sa mga personang mahilig mag-travel. Kumpara sa ordinaryong maleta, ang velo luggage kayang mag-extend o padakulaon in kaso dahil kasya o hustuan sa imong mga gamit. Igwaman nining customized packing cubes, adjustable dividers as in laptop bag para man masiguro na dahil ini mapapasa habang kamo nasa biyahe. Ang velo luggage dahil basta natitiklop o nayuyupi. In kaso naipit dahil ang dinisenyo ini para sa gabos na klase ng biyahe. Pero sa pagiging waterproof kini, igwaman in built-in lifestyle monitor na kayang i-monitor na blood pressure, ehersisyo as in iba pang imbalto sa salud. Ang velo luggage gibo sa durable PC shell as in high quality material para magamit nin pangmahaluyan as in may naka-built-in na power bank. Storya na iiba. Nag-viral ang video kan chairman kan Hongwei sarong kumpanya na nagigibo nin mga cleaning products sa China. Matapos kaining kaunon ang produkto nindang sabon para patunayan na organic as in all natural ito. Ipinaliwanag kaini na an sa indang sabon, an wara nin harmful chemicals dahil ang ingredients kaini, an organic substances, arogan alkaline water, animal fats as in gatas. Ibinida pa kan chairman na an namit kan sabon, an gariman sa karne asin baka asin urig. Dahil sa nasabing video, nag-viral ang video kung kaya dakol ang nagbakal kaini, alagad pinatanida na dayini pagkaunon. Flashback. Oktubre 7, kan taon 1935 o 1935, kanamundag sa San Fernando, Pampanga, si Gerardo P. Sicat, ang dating Chief Economic Planner ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Si Sicat nagpuon bilang profesor sa UP kan taon 1968, kaibanan siya sa mga midbid na ekonomista sa Pilipinas, asin taon 1970 kan magpuon siya bilang public servant matapos na madesignar bilang chairman ka National Economic Council ni Presidente Marcos Sr. Siya man ang pinakang primerong Director General ka National Economic and Development Authority o NEDA as in Minister of Economic Planning sagkod kan Hulyo 1981. Sa 11 taon na siya nagserbi sa gobyerno bilang Chief Economic Planner, nagmarka bilang pinakamatibay sa macroeconomic management, economic reforms as in ang preparasyon ka National Development Plan. Si Sicat man ang naging daylan tanganing magkaigwa ni makosog na economic ties ang Pilipinas sa ASEAN Economic Ministers poon ka 1975 sa good 1981. Mga tugang yun na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bereta tinipon na si kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang ka nakatuwang niya to sa pagsurat kan mga bereta, Angel Mustaza, naman sa News Bay si MJ Joresco, Miss Jenny Getwelson, pantang lado teknikal katuwang ta si June Napolis, DCGB Social Media Department, yan po dyan si Jerome Nico Martinez. Pangarang kabilog ng tropa ka Mega Force Patrol as yung mga tabangan-tabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao, DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, and DCGB Live up siring man sa 729 kHz kapitan kan sa inyong mga radyo. Kami po ang sa inyong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Marnila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabay